Les jardins, second chant. Oh, si j'avais ce luth dont le charme autrefois entraînait sur les musses, les rochers et les bois, je le ferais parler, et sur les paysages, les arbres tout à coup déploieraient leurs ombrages. Le chêne, le tilleul, le cèdre et l'oranger, en cadence viendraient dans mes champs se ranger. Mais l'antique harmonie a perdu ses merveilles. La lyre est sans pouvoir, les rochers sans oreilles. L'arbre reste immobile aux sons les plus flatteurs, et l'art et le travail sont les seuls enchanteurs. Apprenez donc de l'art, quel soin et quelle adresse donne aux arbres d'hiver la grâce ou la richesse. Par ses fruits, par ses fleurs, par son beau vêtement, l'arbre est de nos jardins le plus bel ornement. Pour mieux plaire à nos yeux, combien il prend de forme. Là s'étendent ses bras pompeusement informes. Sa tige ailleurs s'élance avec légèreté. Ici j'aime sa grâce, et là sa majesté. Il tremble au moindre souffle, ou contre la tempête raidit son tronc noueux et sa robuste tête. Rude ou poli, baissant ou dressant ses rameaux, véritable protée entre les végétaux, il change incessamment pour orner la nature, sa taille, sa couleur, ses fruits et sa verdure. Ces effets variés sont les trésors de l'art, que le goût lui défend d'employer au hasard. Des divers plans encore, la forme et l'étendue, sous des aspects divers, se présentent à la vue. Tantôt un bois profond, sauvage, ténébreux, épanche une ombre immense, et tantôt, moins nombreux, un plan d'arbres choisi forme un riant bocage. Plus loin, distribués dans un frais paysage, des groupes élégants fixent l'œil enchanté. Ailleurs, se confiant à sa propre beauté, un arbre seul se montre et seul orne la terre. Tel, si la paix des champs peut rappeler la guerre, une nombreuse armée étale à nos regards des bataillons épais, des pelotons épars. Et là, fier de sa force et de sa renommée, un héros seul s'avance et vaut seul une armée. Tous ces plans différents suivent diverses lois. Dans les jardins de l'art, notre luxe autrefois, des arbres isolés dédaignaient la parure. Ils plaisent aujourd'hui dans ceux de la nature. Par un caprice heureux, par de savants hasards, leurs plans désordonnés charmeront nos regards. Qu'ils diffèrent d'aspect, de forme, de distance, que toujours la grandeur, ou du moins l'élégance, distingue chaque tige, ou que l'arbre honteux se cache dans la foule et disparaisse aux yeux. Mais lorsqu'un chêne antique, ou lorsqu'un vieil érable, patriarche des bois, lève un front vénérable, que toute sa tribu, se rangeant alentour, s'écarte avec respect et compose sa cour. Ainsi, l'arbre isolé plaît au champ qu'il décore. Avec bien plus de choix et plus de goût encore, les groupes formeront 1000 tableaux heureux. D'arbres plus ou moins forts et plus ou moins nombreux, former leur masse épaisse ou leur touffe légère. De loin, l'œil aime à voir tout ce peuple de frères. C'est par eux que l'on peut varier les dessins, rapprocher et tantôt repousser les lointains, réunir, séparer, et sur les paysages, étendre ou replier le rideau des ombrages. Vos groupes sont formés. Il est temps que ma voix, à connaître un peu d'art, accoutume les bois. Bois augustes, salut. Vos voûtes poétiques n'attendent plus le barde et ses affreux cantiques, mais un plus doux délire habite vos déserts, et vos antres encore nous instruisent en vers. Vous inspirez les miens, ombre majestueuse, souffrez donc qu'aujourd'hui mes mains respectueuses viennent vous embellir, mais sans vous profaner. C'est de vous que je veux apprendre à vous orner.
les bois peuvent s'offrir sous des aspects sans nombre. Ici, des troncs pressés rembruniront leur ombre. Là, de quelques rayons égayant ce séjour, formez un doux combat de la nuit et du jour. Plus loin, marquant le sol de leurs feuilles légères, quelques arbres épars joueront dans les clairières, et flottant l'un vers l'autre, et n'osant se toucher, paraîtront à la fois se fuir et se chercher. Ainsi le bois par vous perd sa rudesse austère. Mais n'en détruisez pas le grave caractère. De détails trop fréquents, d'objets minutieux, n'allez pas découper son ensemble à nos yeux, qu'il soit un, simple et grand, et que votre art lui laisse, avec toute sa pompe, un peu de sa rudesse. Montrez ces troncs brisés, je veux des noirs torrents, dans le creux des ravins, suivre les flots errants, du temps des eaux, de l'air, n'effacez point la trace, de ces rochers pendants, respectez la menace, et qu'enfin dans ces lieux empreints de majesté, tout respire une mâle et sauvage beauté. Tel on aime d'un bois la rustique noblesse. Le bocage, moins fier, avec plus de mollesse, déploie à nos regards des tableaux plus riants, veut un site agréable et des contours liants, fuit, revient, et s'égare en route sinueuse, promène entre des fleurs des eaux voluptueuses. Et j'y crois voir encore, ivre d'un doux loisir, Épicure dicter les leçons du plaisir. Mais c'est peu qu'en leur sein le bois ou le bocage renferme leur richesse, élégante ou sauvage. Il en faut avec soin embellir les dehors. Avant tout, n'allez point, si maîtrisant leurs bords, par vos murs de verdure et vos tristes charmilles, nous cacher des forêts les nombreuses familles. Je veux les voir, je veux, perçant au fond des bois, voir ces arbres divers qui croissent à la fois. Les uns tout vigoureux et tout frais de jeunesse, d'autres tout décrépits, tout noueux de vieillesse. Ceux-ci rampants, ceux-là fiers tyrans des forêts, des tribus de la sève, épuisant leurs sujets. Vaste scène, où demeure de la vie et des âges, l'esprit avec plaisir reconnaît les images. Par un mélange heureux de golfes, de saillies, les lisières des bois veulent être embellies. L'œil qui des plans tracés par l'uniformité se dégoûte et s'élance à leur extrémité, se plaît à parcourir dans sa vaste étendue, de ses bords variés, la forme inattendue. Il s'égare, il se joue en ses replis nombreux, tour à tour ils s'enfoncent, ils ressortent avec eux, sur les tableaux divers que leur chaîne compose, de distance en distance, avec plaisir repose. Le bois s'en agrandit, et dans ses longs retours varie à chaque pas son charme et ses détours. Dessinez donc sa forme, et d'abord qu'on choisisse les arbres dont le goût prescrit le sacrifice. Mais ne vous hâtez point, condamnés à regret. Avant d'exécuter un rigoureux arrêt, ah, songez que du temps, ils sont le lent ouvrage, que tout votre or ne peut racheter leur ombrage, que de leurs frais abris, vous goûtiez la douceur. Quelquefois, cependant, un ingrat possesseur, sans besoin, sans remords, les livre à la cognée. Renversé sur le sein de la terre indignée, il meurt. De ces lieux s'exile pour toujours la douce rêverie et les discrets amours. Ah, par ces bois sacrés dont le feuillage sombre aux danses du hameau prêta souvent son ombre, par ces dômes touffus qui couvraient vos aïeux, profanes, respectez ces troncs religieux. Et quand l'âge leur laisse une tige robuste, gardez-vous d'attenter à leur vieillesse auguste. Trop tôt, le jour viendra que ces bois languissants, pour céder leur empire à de plus jeunes plans,
tomberont sous le fer, et de leur tête altière verront l'antique honneur flétri dans la poussière. Ô Versailles, ô regret, ô bosquet ravissant, chef-d'œuvre d'un grand roi, de le nôtre et des ans, l'âge est à vos pieds, et votre heure est venue. Ces arbres, dont l'orgueil s'élançait dans la nue, frappés dans leurs racines et balançant dans l'air leurs superbes sommets ébranlés par le fer, tombent, et de leurs troncs jonchent au loin ces routes sur qui leurs bras pompeux s'arrondissaient en voûte. Ils sont détruits, ces bois, dont le front glorieux ombrageait de louis le front victorieux, ces bois où, célébrant de plus douces conquêtes, les arts voluptueux multipliaient les fêtes. Amour, qu'est devenu cet asile enchanté qui vit de Montespan soupirer la fierté? Qu'est devenu l'ombrage où, si belle et si tendre, à son amant surpris et charmé de l'entendre, la Vallière apprenait le secret de son cœur et sans se croire aimée, avouait son vainqueur. Tout périt, tout succombe. Au bruit de ce ravage, voyez-vous point s'enfuir les hôtes du bocage? Tout ce peuple d'oiseaux, fiers d'habiter ces bois, qui chantaient leurs amours dans l'asile des rois, s'exilent à regret de leurs berceaux antiques. Ces dieux dont le ciseau peupla ces verts portiques, d'un voile de verdure autrefois habillés, tout honteux aujourd'hui de se voir dépouillés, pleurent leurs doux ombrages. Et redoutant la vue, Vénus même une fois s'étonna d'être nue. Croissez, hâtez votre ombre, et repeuplez ces champs, vous jeunes arbrisseaux, et vous, arbres mourants, consolez-vous. Témoins de la faiblesse humaine, vous avez vu périr et Corneille et Turenne. Vous comptez sans printemps, hélas, et nos beaux jours s'envolent les premiers, s'envolent pour toujours. Heureux donc qui jouit d'un bois formé par l'âge, mais trop heureuse aussi qui créa son bocage, ces arbres dont le temps prépare la beauté. Il dit comme Cyrus, c'est moi qui les plantais. Vous donc, si de vos plans vous êtes maître encore, craignez qu'avant le temps il se presse d'éclore. Tel qu'un peintre arrêtant ses indiscrets pinceaux, longtemps dans sa pensée ébauche ses tableaux, ainsi de vos dessins, méditez l'ordonnance. Des sites, des aspects, connaissez la puissance et le charme des bois au totaux suspendus et la pompe des bois dans la plaine étendue. Ainsi que les couleurs et les formes amies, connaissez les couleurs, les formes ennemies. Le frêne aux longs rameaux, dans les airs élancés, repousserait le saule aux longs rameaux baissés. Le ver du peuplier combat celui du chêne. Mais l'art industrieux peut adoucir leur haine. Et de leur union médiateur heureux, un arbre mitoyen les concilie entre eux. Ainsi, par une teinte avec art assortie, Vernet de deux couleurs éteint l'antipathie. Connaissez donc l'emploi de ces différents verts, brillants ou sans éclat, plus foncés ou plus clairs. C'est par ces tons changeants qu'au sein des paysages, vous pouvez avec choix varier les ombrages, produire des effets tantôt doux, tantôt forts, des contrastes frappants ou de moelleux accords. Observez-les surtout, lorsque la pâle automne, près de l'avoir flétrie, embellit sa couronne. Que de variété, que de pompe et d'éclat. Le pourpre, l'oranger, l'opale, l'incarnat, de leurs riches couleurs, étalent l'abondance. Hélas, tout cet éclat marque leur décadence.
tel est le sort commun. Bientôt, les aquilons, des dépouilles des bois, vont joncher les vallons. De moment en moment, la feuille sur la terre, en tombant, interrompt le rêveur solitaire. Mais ces ruines mêmes ont pour moi des attraits. Là, si mon cœur nourrit quelque profond regret, si quelque souvenir vient rouvrir ma blessure, j'aime à mêler mon deuil au deuil de la nature. De ces bois desséchés, de ces rameaux flétris, seul errant, je me plais à fouler les débris. Ils sont passés les jours d'ivresse et de folie. Viens, je me livre à toi, tendre mélancolie. Viens, non le front chargé des nuages affreux dont marche enveloppé le chagrin ténébreux, mais l'œil demi-voilé, mais tel qu'en automne, à travers des vapeurs, un jour plus doux rayonne. Viens, le regard pensif, le front calme et les yeux tout prêts à s'humecter de pleurs délicieux. Mais tandis que mon cœur nourrit ses rêveries, d'arbustes, d'arbrisseaux, 1000 races fleuries m'appellent à leur tour. Venez, peuple enchanteur, vous êtes la nuance entre l'arbre et la fleur. De vos traits délicats, venez orner la scène. Oh, que si moins pressé du sujet qui m'entraîne, vers le but qui m'attend, je ne hâtais mes pas. Que j'aurais de plaisir à diriger vos bras. Je vous reproduirais sous 100 formes fécondes. Ma main sous vos berceaux ferait rouler les ondes. En dôme, en lambris, j'unirais vos rameaux. Mollement enlacés autour de ces ormeaux, vos bras serpenteraient sur leur robuste écorce, emblème de la grâce unie avec la force. Je fondrais vos couleurs, et du blanc le plus pur, du plus tendre incarnat jusqu'au plus sombre azur, de l'œil rassasié, variant les délices, vos panaches, vos fleurs, vos boules, vos calices, à l'envie s'unirait dans mes brillants travaux, évanoui fume lui-même, envierait mes tableaux. Pour vous, à qui le ciel prodigua leur richesse, ménagez avec art leur pompe enchanteresse. Partagez aux saisons leurs brillantes faveurs, que chacun, apportant ses parfums, ses couleurs, reparaisse à son tour, et qu'au front de l'année, sa guirlande de fleurs ne soit jamais fanée. Ainsi votre jardin varie avec le temps. Tout mois a ses bosquets, tout bosquet son printemps, printemps bientôt fleuri. Toutefois votre adresse peut consoler encore de sa courte richesse. Que par des soins prudents, tous ces arbres plantés, quand ils seront sans fleurs, ne soient pas sans beauté. Ainsi la droite aiglée, prolongeant son empire, au déclin des beaux ans, sait encore nous séduire. Le ciel même, malgré l'inclémence de l'air, n'a pas de tous ses dons déshérité l'hiver. Alors des vents jaloux, défiant les outrages, plusieurs arbres encore retiennent leur feuillage. Voyez l'if et le lierre, et le pin résineux, le houx luisant, armé de ses dards épineux, et du laurier divin l'immortelle verdure, dédommager la terre et venger la nature. Voyez leurs fruits de pourpre et leurs glands de corail, au vert de leurs rameaux mêler un vif émail. Au milieu des champs nus, leur parure m'enchante, et plus inespérée, en paraît plus touchante. De vos jardins d'hiver, qu'ils ornent le séjour. Là, vous venez saisir les rayons d'un beau jour. Là, l'oiseau, quand la terre ailleurs est dépouillée, vole et s'égaie encore sous la verte feuillée. Et, trompé par les lieux, ne connaît plus les temps, croit revoir les beaux jours et chante le printemps. Ainsi ce doux réduit plaît sans être factice. Mais les jardins des rois, avec plus d'artifice, avec plus d'appareils, triomphent des hivers. J'en atteste, ô monceau, tes jardins toujours verts. Là, des arbres absents, les tiges imitées, les magiques berceaux, les grottes enchantées, tout vous charme à la fois.
Là, bravant les saisons, la rose apprend à naître au milieu des glaçons. Et les temps, les climats vaincus par des prodiges, semblent de la féerie épuiser les prestiges. Cependant, la féerie et ses enchantements ne sont pas des jardins les plus doux ornements. L'habitude bientôt a flétri vos bocages. Souvent, quand l'étranger jouit de vos ombrages, déjà leur possesseur languit sans intérêt. N'est-il pas des moyens dont le charme secret vous rende leur beauté toujours plus attachante? Oh, combien des lapons l'usage heureux m'enchante, qu'ils savent bien tromper leurs hivers rigoureux. Nos superbes tilleuls, nos ormeaux vigoureux, de ces champs ennemis redoutent la froidure. De quelques noirs sapins l'indigente verdure, par intervalles à peine y perce les frimas. Mais le moindre arbrisseau qu'épargnent ces climats, par des charmes plus doux, à leur regard sait plaire. Planté pour un ami, pour un fils, pour un père, pour un hôte qui part emportant leurs regrets, il en reçoit le nom cher à jamais. Vous dont un ciel pur éclaire la patrie, vous pouvez imiter cette heureuse industrie. Elle animera tout. Vos arbres, vos bosquets, dès lors ne seront plus ni déserts ni muets. Ils seront habités de souvenirs sans nombre, et vos amis absents embelliront leur ombre. Enfin vous jouissez, et le cœur et les yeux chérissent de vos bois l'abri délicieux. Au plaisir voulez-vous joindre encore la gloire? Voulez-vous de votre art remporter la victoire? Déjà de nos jardins heureux décorateurs, ajoutez à ces noms le nom de créateur. Voyez comme en secret la nature fermente. Quel besoin d'enfanter sans cesse la tourmente. Et vous ne l'aidez pas. Qui sait dans son trésor quels biens à l'industrie elle réserve encore? Comme l'art à son gré guide le cours de l'onde, il peut guider la sève. À sa liqueur féconde, montrer d'autres chemins, ouvrer d'autres canaux. Dans vos champs enrichis par des hymens nouveaux, des sucs vierges encore, essayez le mélange. De leurs dons mutuels, favorisez l'échange. Combien d'arbres, de fruits, de plantes et de fleurs, dont l'art changea le goût, les parfums, les couleurs. La pêche a dû sa gloire à ces métamorphoses. D'un triple diadème, ainsi brillent les roses. De son panache, ainsi, l'œillet s'enorgueillit. Osez, Dieu fit le monde, et l'homme l'embellit. Que si vous n'osez pas essayer ces conquêtes, combien sous d'autres cieux de richesses sont prêtes? Usurper ces trésors. Ainsi le fier Romain, et ravisseur plus juste, et vainqueur plus humain, conquis des fruits nouveaux, porta dans l'Ausonie le prunier de Damas, l'abricot d'Arménie, le poirier des Gaulois, tant d'autres fruits divers. C'est ainsi qu'il fallait s'asservir l'univers. Quand Lucullus, vainqueur, triomphait de l'Asie, les reins, le marbre et l'or frappaient Rome éblouie. Le sage dans la foule aimait à voir ses mains porter le cerisier en triomphe aux Romains. Et ces mêmes Romains n'ont-ils pas vu nos pères, en bataillons armés, sous des cieux plus prospères, aller chercher la vigne et vouer à Bacchus leur étendard rougi du nectar des vaincus? Du fruit de leurs exploits, leurs troupes échauffées rapportaient en chantant ces précieux trophées. De guirlandes de pampres, ils couronnaient leur front, le pampre sur leur dard s'enlaçait en feston. Tel revient triomphant le dieu vainqueur du Gange. Les vallons, les coteaux célébraient la vendange, et partout où coula le nectar enchanté, coururent le plaisir, l'audace et la gaieté. Enfants de ces Gaulois, imitons nos ancêtres,
Enlevons, disputons ces dépouilles champêtres. Voyez dans ces jardins, fiers de se voir soumis à la main qui porta le sceptre de Thémis, le sang des lamoignons, l'éloquent Malesherbes, enrichir notre sol de 100 tiges superbes. Là, des plants rassemblés des bouts de l'univers, de la cime des monts, de la rive des mers, des portes du couchant, de celles de l'aurore, ceux que l'ardent midi, que le nord voit éclore, les enfants du soleil, les enfants des frimas, me font en un lieu seul parcourir son climat. Je voyage entouré de leur foule choisie, d'Amérique en Europe et d'Afrique en Asie. Tous parmi nos vieux plans, charmés de se ranger, chérissent notre ciel, et l'heureux étranger, des bords qu'il a quittés, reconnaissant l'ombrage, doute de son exil à leur touchante image, et d'un doux souvenir sans son cœur attendri. Je t'en prends à témoin, jeune Potaveri, des chants d'Otaïti si chers à son enfance, où l'amour sans pudeur n'est pas sans innocence. Ce sauvage ingénu, dans nos murs transporté, regrettait en son cœur sa douce liberté, et son île riante, et ses plaisirs faciles. Ébloui mais lassé de l'éclat de nos villes, souvent il s'écriait « Rendez-moi mes forêts !» Un jour, dans ces jardins où Louis, à grands frais, de 20 climats divers, en un seul lieu rassemble ces peuples végétaux surpris de croître ensemble, qui, changeant à la fois de saison et de lieu, viennent tous à l'envi rendre hommage à Jussieu. L'Indien parcourait leurs tribus réunies, quand tout à coup, parmi ces vertes colonies, un arbre qu'il connut dès ses plus jeunes ans frappe ses yeux. Soudain, avec des cris perçants, il s'élance, il l'embrasse, il le baigne de larmes, le couvre de baisers. 1000 objets pleins de charme, ces beaux champs, ce beau ciel qui le virent heureux, le fleuve qu'il fendait de ses bras vigoureux, la forêt dont ses traits perçaient l'hôte sauvage, ses bananiers chargés et de fruits et d'ombrages, et le toit paternel, et les bois d'alentour, ces bois qui répondaient à ces doux chants d'amour, il les croit voir encore, et son âme attendrie, du moins pour un instant, retrouva sa patrie.